Müwajüba anyüh, 122. Tsipa yureba taku. 149. Apüm te yangla tsa cho müchire, hila atsiba ronung thrichicho amüba hita khimüchire. United Sangtam Baptist Theological Conference 32 uba thapchila amüba chi arocho. Khüdu Tura Baptist Lithro 1500, New Chungli Yangti 1500, Kiphire Town 3000, Yangsekya 1000, Purana Bazar 2500, Amahato 1000, Sisimi 1000, Chari Town 2000, Mokokchung Town 1500, New Tsar 1500, Langzangar 1000, Dimapur 3000, Changchor 1000, Yenpur 1500, Porin 1000, Lungkhite 1000, Kiphire Village 2500, Tingsang Town 5000, New Lungar 1000, Sitili Village 1500, Tsingar 1500, Sangtam Baptist Fellowship Head Town 500, Sirap 1500, Tsar 2500, NAB Sector Tingsang 1000, Chimala Sura Bible Khira Ambalung 2500, Kohima 5000, Natsami 1000, Palunga 1000, Sangtam Baptist Lithro Yangli 1500, Langko 1000, Olri Setsi 1000, Ngoremi 1000, Alisobo 1000, Lirise 1500. Sangsomi 1000, Thangta 1000, Sangtam Baptist Fellowship Meleyu Town 500, Holungba 1500, Police Baptist Church Tingsang 2000, Azetso 1000, Phirahi 1500, Old Mungla 1500, Mr. Along Sangtam NDC Lecture Tingsang 500, Chimungla 1500, Lungmata Town 1000, Kiting 1000, Yingshaku 1000, Kisetong 1000, New Tsatang 1000, Thunglungso 500, Chungliyangti 1000, New Sangsomu 1000, Ahotsi 1000, Chungdo Baptist Theological Fellowship 2500, Seyochung Village 2000, Lungthunglai 500, Ayambung 1500, New Mungangke 1000, Monta 500, Tateyo 1000, Tsatang 1000, Mungangkyo 2000, Chumukitima 2000, Sitimi Town 1000, Alamba 5000, Zichungse 1000, Sangtamtima 3000, C Tekila Rati 500. Ade khima palana 9000. Apüm hiba 1,15,740. Hila khaya aning makhiyo ko na likungla panchiya na na mathe sonungba chomachire mas. Bekhyah tsü nengdang, Abüdongba khyang anengse ko dichimla tsüre. Hiba mükünyang nyü rangcheh, mübüsike dikehnü, ihnü ihsa apüm nenglanü, azengtacho khüdu hiroh-i kire. Nührü müsarü atümungnü, Abüdongba-nü, tu uchicho atsü nengdang, künyangnü züde. Abi yucho nührü atümungnü, abi seng. Abüdongba yutse yutse, ko abi nguchicho apüm alongdinung. Abüdongba-nü tu amüsa ko yutse hütsü müire. Abi amütriba amünü limih tsingko hi amüsa yu lile ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Sürüba nüba USBTC thapchi asangba kisa mütiba münga mübü nyangnyü asibülung khüdula. Abüdongba khyang anengse ko dichimla tsü ko akünyangcho hiroh-i sü thapchi khalibetinü tsatsa atsa tsünü hiroh-i sü nohlüm tsüde akünyangcho tsü chomüchire. Hila ihsa tsingke tungte yuchorütinü nübakangte hiroh-i sü ihsa youth lala, ES ko Thelanya, ihsa sub center lanü, Doctor Abise, ihsa langnürüti, USBTC benchire ko, USBTC khiyu khüde ko Longkhim Town Baptist Lithro lanü Pastor ko women pastor nü ba yutsire azazi khüde asu ko amünyi lanü Sangtam Lithro di lanü dikehre dikehre dinü ba yutsire di khüde ko nührü apüm hiba mübünyenge sike atsala nührü khüdu ko apüm künyangse khechore apüm te anyangya tsa. Ihsa te inyangsa, thapchi apüm khehla bikhangnü yale, bekhyah khümchonung nengdang, ihnü mükhire, ihsa thapchi yang müwete, inyangsa, khi khüdu ko Abüdongba nengseba kangte, ihsa thapchi yang nüngnung, khi sikhe anyü, hymn number 2. Khi sikhe mükiba, hymn number 23. Khi sikhe mükiba. Abüdongba nengse kih tsarü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Sünü thapchi anyüh yangnung, thapchi anyüh, amüwa tsiyu, Mister Tsadong Pastor Chung Yamti Baptist Lithro, dikehrü khyang ade, Tsingrangba tsünü langnüba tase, tsiyu dangkhidangnangnungba bekhyah zaki tsüre. Amülung nengla dangkhidangnang kire. Nengla lithri khülam müwajüba, akohbong kang tsara. Nü khyang nengse ko atichi amüla chüri. Abüdongba, Sangtamrü khyang, nü Tsingrangba nü, hiri tusü, tsa tsa tsa, ihrü khyang müwajüba, lümtingti, Abüdongba, sitire toko, pire boki, alto nü yurü, yangchinü, kidong tsa, alangba nguchiba, Sangtam nungnü chongchanü liroko, ta Abüdongba Tsingrang, sitire toko, yureba anyütinü, hiba Sangtam nungnü sü, nü yurü khibala, nonü müngunü, müsuchinü, ronü, chingi, hiba, USBTC, sariba nyuba, hiroh-i tsa tsa, monungba, nünü müwajücho, nü khyang du anengse chüri. Alaa tsa Sangtam nungnü, hiroh-i nü yurü khiroti, ato nünü, müwajüko, adu suchi soko, ishulüm Tsingrangba khyang du anengse chüro. Alaa tsa Sangtam nü Tsingrang tile, nü yurü khiba, hütsü du tsü mah, dange, Abüdongba. Nü yurü nguchibala, hiri ndolüm khibala, tsü kuda hütsüba tsinungba du, nü athengki tsaso, ko nünü tsüta müwajü, Abüdongba Tsingrangba, alaa tsa, hiba, mübü nyümong sü, hiba thapchi, amüyuba, kyongnungba, adi nide tikiba, nonüm ikyabalan tiki atiba dashi, nonüm süsürü khütoi khüta chiko, yichonungba amünungnungba khütoi zaba liro, apüm te Tsingrangba nünü sakola tu nünü lanü nü do, hiba shibülung sü, nü kila tu khayocho, amüwanung ching, dangkhidangnangre, uwa nü lümcho tsa. Amen. Dikehrü sü konü nü lümkeko, Tsingrangba-nü mütozah müwajüng. Thapchi ihsanü asang yangnü wünung, akünyang yu, Mister Holise, Deacon, Longkhim Town Baptist Lithro, dikehrü khyang bekhyah yubutsüre. Jingjo Longbabang, USBTC President nü konü officials team, LAPF officials team, adesü ihsa ES nü konü ihsa USBLA la langnürüti, ihsa liyung la khachi atrorüm nü konü kiching kiku Sangtam lithro la, sanyarü, sanyalarü, mungkung dikehrüti, ko tsücha lake, Sangtamrü Tsingrangba yurü akhirü, akhirü zarüti khütoi, hiba sangreba anyüba, USBTC conference la, ronunü yaro, nührü apüm te künyangre, ko Tsingrangba neng alaa sere, hiba thapchi khyücho kunü, ihsa Sangtam liyung la, Sangtam lithroti la, alaa tsitsanü, mütsingchehnü, nü tsinungba alongdi amüla lile, ihsanü, akhudi shang khüdu, bekhyah khüdu la, lümting kalang, ihsa liyung la, Sangtam la akhirü hitoi mühle, ko yuchobarü amüdherü dunü, lithro la, langnü roku, hütsütade, turütinü, dangkhidangnangnü, arüm arüm dangkhidangnangnü, Sangtam liyung la, adrong abi yurü akhirü suche song konü, dangkhidangnang rochoba, chünye anye kanung ke, ihsa la thing müdhe khanglang, lithro ihsa USBLA pohki kure dashi, fellowship thüre münga thüro dashi la, Sangtamrü akhya müdherü abi yurü akhirünü, langnü yachoba ngu, khütang künyangre, adesü tsücha lakenü, yuchiba aichi, Sangtamrü tsuyarü, tsümüya münga dashi ade, khinü yale bai. Hütsü khüto amüwanungo, khüto alümkehnungo, ko tsücha lakenü, turüti, adesü khütoi phamülingnungo. Ihsanü, akünyang yucha lakenü, ihnü khüto nyida tsüchi nyeba tsü, turüti, ade tsuzarü tsümünga taro khinü yaba hi ihsa nengdang alümthingnung amüla lile. Ade ihsanü atsichola dangkhidangnangnü adrong müwajüng ko suchehjüng ko dangkhidangnang ku, khütang suchehjü ku, ade ihsanü dangkhidangnangnungba ihsa yo nohlüm tsü hiri tsuzarü hi missionary field la adrong la nohlüm ngusoh, NBCC level la, mahkhang international level la, abroad la, adrong lang atsa khangdujüng, müngu atsa ngusoh, ko le ihsanü hütsü dangkhidangnangnungba ihsa nohlüm amüla lile. Hila ade thali tsuzarüti te yukhüdo nyi yonyüba tsü akhudi shangkutula yotsichoe. Ihsa Oriental Theological College hi tsü Oriental Bible School konü liko. Hütsüba bekhyah shangkutula chakang graduate thsare khanglang lithronü, lithro zirünü hütsü mükunü lithro la dikehsohnung notsiku. Sekang graduate thsanunge denü wüpü mükunü puk thsanü engage thsanü yobachoba shangkhüdu kutsiko. Chünye te ade shang hi khütang amüdhe müdhe shangkhüdu lile. Hütsüeko nührü certificate du tsü mah, tanye nührü khiba ko Tsingrangba yurü nyichehba, nührü chah chikehba hi mütozah sehchibi shinungba hütsü awanü tsüchire. Ade tsü sürü khikonü lithro la müdikehkonü yaro, nührü longtasa sutaza, tanye mütozah nührü chah chikehba tsü mütozah sehchinü bichinungba tsüsü mütozah tsüchire. Ihnü hila ekya related points khüdu hironyüba tsü khüdubi turü ihsa zenü turü ta ihrü chodade, salüm thsanü chodaku, ko turü khüdu de tsü, nü tsurü khüdu de tsü, itsurü müye, kha tuturü nguchila yaro, konü dela turü khüdu tsü de tsingdhingrübai, hitade, khüdu doctor e, khüdu tsü doctor kiyale, adesü Science College la BSc khüdu kiyale, ta khüdu nengdang yonungba tsü turü tsü tsünü hesitate thsarübai. Tato nyingyerübai. Hütsüeko abinü tato nyingyeba münyonü thali yorübai. Itsurü khüdu tsü methodology khiko. Hita konü yocho. Hütsütade stream asinü akonü ihrünü sü lümdhingko. Tanye thali zanü abinü adesü yoba tsü itsurü BTh khiba ayocho münyinü, hütsürü yongkha yongnü rüchichonü, ihnü nührü te yochobai. Konü hütsüta yocho. Hütsüeko hütsütade tsü khütang oath nyichehrübai. Hütsüeko oath dhingchehrübai. Hütsüeko ade awanü yonyüba khüdu tsü, nü khüdu nü ta khüdunü, nü yo profession khüdu introduce thsanungba hesitate müthsasohnung thsatale. Tato nyinye müthsasohnung thsatale konü hütsü nührü te yonyüre. Thsathsanü bekhyah mülireko amüdhenung yu khüdu hita lakeh chili yore. Ihrü samyabanü chonü khüdu bekunü cho USBTC conference Longtam town la khyünung eko yoku. Hütsü tu ade thsatale azasha thsaba. Cho, tsümünga taro le ronung e shirü. Hütsüeko panü kushirü atsanü rongnümnü, khinglinü yingnü chotsü. Yanglih yangthsa thsabanü nüpa müyurüti apüm khütang khinglinü, khüiba pastor, khüiba lithro, mahkhang reverend khüiba tsü ihrü kula ro mütongkonü amüwa khyünungnü konü khütang lümdhingnü yaku. Achangkala, USBTC ko LAPF official ti de, yuzeng khüdu ro ihrü tsü khüdu bi conference shi balonung khüdu la du chungshanung. Hita ihrü te atsü reply roku. Hitade ihrü müsi mükyang, ihrü sü amüwa khenyeko, tanyesü nührü yuzeng khüdunü chungshanungba yo yuzeng lirü tsü. Chünye de intelligence report aichinü, Te yapji joji thsale nyesü. Ta wüli roli mücho müya apüm la khütang chungshanü yale. Ta nyesü nührü yuzeng kune tsü ko hari rangcho. Shomülang achangka thsanung ai, atunyodinü nührü lithro baba la, zashonü tsinung. Hütsütade, wükonü nührü lithro la, Nongkem la USBTC pümcho ihrü kheh chungcha choeko tayo, ta nyesü, wükonü, Nongkem la yangli yangthsa thsabanü nükonü, adesü lithro chah chingkehnü liba, jingza baba apümnü, amüi salüm se chichichoe nü konü, hütsü du yoche nü konü, ilanü changkare müsa. Nohlümba tsingtsünü licho roh-i, dikehrü atsanü, akünyang yu choba, ko lümlong atsa changdaba du mabel, donation hita chonü lile, number khüdu USBTC khyang rupees 5000, anyüba LABF khyang rupees 10,000, total 15,000 tsü Mr. and Mrs. Hollis Deacon Longkhim Town Baptist Lithro. Hita chonü lile, künyang khyang ihsa apüm kheh dangkhidangnang, Tsingrangba-nü, dikehba lusu ko riwüsohba nguchi, atsa nguchi choningdang alaa müwajüng. Ihsa thapchi amüyu yang müwüde, atiba bekhyah la, USBTC pümchirüti khyang bekhyah yubutsüre. Tsingrangba khyang anengse jüre, ako mükhu tsichehba, künyangre ko müyurko mülakhu tsichehchoba, ihsa USBTC akhizarüti, ako ihsa USBTC pohki khiyola, azazi, dikehrü dikehla akhizarüti khütoi liro, ihsa USBTC khiyo atümung nenglanü, LABF ko LTBL, Longkhim Town Baptist Lithro te, künyangcho yu khüdu, chomüchinungba, atsa künyangse Abüdongba Khrista nengla shemüsunü yare. Dimapur la, khode ihsa atsiba USBTC sangreba khüduba, thapcheh kyonü tsicho, hütsüba thapcheh khyüde, Dimapur Sangtam Baptist Lithro la, ihsa, awanung ashimükong khüde khyünung konü ihsa, area wise, liyong wise lottery throku. Khode hütsüba lottery throcho, ihsa Longkhim area number 1. Akhudiba chehcho khyünung thsa throchehku. Khode hütsüba lottery la throchehcho, hütsü throcheh chidunü. Ihsa Longkhim area sanyarüti yola zicho thsacho kurü, arüh nguchi nguyangba, arüh bali roli thsaba, sayingka li thsa, hütsü izinü ngunü roku. Hütsü ko khodeba, ihsa Longkhim town la linung konü, sorry, ihsa Longkhim area la linung konü, hütsü throchehcho, langnürütinü. Conference tham koro chidunü, langnürütinü nüpa Longkhim area la sanyarüti, kang asang achi, hiba, tsati ko thapcheh khyünung nengdang, lümchung baba külüpnü, dangkhidangnang roku, langnürü president ko officials tinü nü konü, sanyarü khiyo di atümung, azaba aziba mühle, lithro atiba azauba mühle, ta lithro atümung, chingkeh khüdu thsaba, hiba thapcheh khyünung nengdang, kang asang achi, kuthsi müshoba la, lümlong müshoba ko hiba thapcheh ko ngusohnung nengdang, müküp nguchinü rocho ngude. Longkhim Area Pastors Fellowship, langnürü President, Pastor Kichung Zinü nü konü, nührü officials ti, office bearers ti, ako sanyarü khiyo di atümung te, künyangcho tsü chomücheh. Nührü sanyarüti, kang asang achi hiba thapcheh khyünung nengdang, müba müdi nguchiba, hingu nührü nguchi atsa, ako nührünü, ihsa USBTC müichoba, atsa müdhetsa ngusohde, USBTC ihsa khiyo dinü arüh khyang jünung du sü mühle, ta Tsingrangba-nü arüh mütozah müwajüng. Nührü palu lithro wüchide, lithro thare thare aching, sanyarütinü nüpa, lithro pümchinü nüpa yutsirü azazi. Nührü atümung lithro thare thare, hiba ihsa joint venture, partnership khüdu thsa, nührü yutsi dangkhidangnang thsa, kuthsi lili lüpcho la, thraze thsacho konü, chenge ba thapcheh arangcheh, ako nguchehcho müngreba lile. Hütsüeko sanyarüti, nührü palu lithro wüchide, nührü lithro pümchi ko yutsirüti te, ihsa USBTC khiyo pohki, Tsingrangba yu akhirü atümungnü, nührü te künyangrenü, nührü khyang anengse jürenü konü, hütsü chomüchinung hütsü, nührü te seyo chehcheh. Hütsü chala ke mütozah hiba, USBTC thapcheh khyünung nengdang, Longkhim area sanyarüti, kuthsi azikyah müshonü khyüpalong tingku. Hütsü kuthsi khyüpalong yobaba, ihsa hiba thapcheh arangcheh münung nengdang. Hitoi pati arangcheh münung nengdang, lithro ate khing. Nyükhinü trochehba, kutsinü trochehba, lümlongnü trochehba, ako pümji choji liba, infrastructure atsa liba, mütam lithro khüdu thsadale konü, Longkhim area san nyarüti dangkhidangnang yingko, USBTC officials ti sü zinü, hi nengdang lümthing nengdang khyünü yade. Tsingrangba-nü ihsa khyang Longkhim Town Baptist Lithro müwajüko. Longkhim Baptist Town Lithro lümthingde. Ihsa Sangtam aliyongdi la, au lithro khüdu thsachonü. Headquarter lithro khüdu thsachonü, au pocket la tsü likabrünü tsü müchijüba, suro khüdu müto, lümthingde, Longkhim Town Baptist Lithro, ihrü sü khütang tsü lümthingba tsü, arühnü ko ihrünü lümthingko, ta au khüdu yanglang tsü, tsuzarüti tsünü, au te du tsü wü longmüzinung thsacho khyanglanü. Au amüi te tsü zanung mükohso khyanglanü. Atsiba, atazi te tsü tsü thsadi thapchi arangcheh khunü tsiko. Tunya müle te sü tozi tu thsadi thapchi role ko, atsü yusi lile, ta nyesüla. Au khüdu alongdi tsü, hiba Longkhim Town Lithro du thsacho konü. LABF ko USBTC zinü, atsü sü Longkhim Town la. Sanyaba Doctor Longri nü konü, lithro pümji te tsingdhingde, künyangsenü. Tsingrangba yurü khirü pümba tsü, ihrü lithro nengdang, ihsa headquarter nengdang müwanung thsanung e konü, künyangsenü hiba thsadi thapcheh chehcho mungsohcho nengdang, ihsa Longkhim Town Baptist Lithro, ko yutsirü zazi, nührü atümung te künyangchoba tsü chomücheh. Ihsa deacon banü yo tsicho kyo, khode akhizarüti la mungnung e ko thsacho, atsütade kukhi müipinü, atsü ihrü kula pümsohnung. Tsingrangba yurü khirü, Abüdongba dikehrü riwürüti, amüsarüti ihrü kukhi la pümba, ihrü müwa khyünung e konü, atsü athongchehba ko rotaba tsü yusi lile ko sanyaba konü yusi müthehchoko. Atsü yuchide sü khütang künyangnü lümko, Tsingrangba khyang anengse choko tanye, Tsingrangba yurü khirü kang la, khübi du shirütaba thsare. Sanyarüti nye yüpji joja tsü palu comfort zone la pümba rorü. Akhizarüti sü hostel la, atsü yüpji joji atsa la tsüta pümnü rorü. Akhizarüti khübi shirütade du, ihrü khüdunü khüdu te dotaba. Saying kang li sü dazanü thingba. Ako Abüdongba khala thinung te khingro mü te khingro. Chongcha tsü rangchoro mü rangchoro. Ihrü atümung daza thingba tsü Tsingrangba yurü khirü conference khüdu. Atsü khyanglanü ihrü atümung mütam khüdu la du pümnung. Atsüta athongcheh khyüko. Ihsa Longkhim Lithro tsangtsi kutsi nyekeh khütang thopinü. Pümji joji azarü minü. Akhiba la sacrifice thsanü. Chuti jüba akhizarü pümsohchoba. Hiba nührü yo sacrifice. Nührü yo nguchi atsa nengdang khütang künyangre. USBTC Tsingrangba yurü khirünü nührü khyang jünung mühle tanye Tsingrangba-nü müwajünung. Baptist ko la tsuzarüti atsü chongchanü chuti jüba atsü müwanung ihsa Longkhim Town nü chehchonü liba lithro school tsuzarü akhyang müdhela mütozah zikehnü tsisongba tsü ihrü müwanung. Mütozah nührü nguchi atsa nengdang Tsingrangba yurü khirütinü pathsa nührü khyang jünung tusü mühle. Koro khüdu kutsinü jüba ihrünü, tsi lakh ronü jünge nührü nguchi atsa tsü, müsachehba la nührü nguchi atsa, nührü amüi nührü yutsi dangkhirai, künyangre konü, nyümong changnü nührü tsaba, nührü nengdang anengse jüba tsü chonye müchokong, ta ihsa shirüta cho müdhe tsü, ihsa USBTC nü, achibi khüdu rungnüm jünü lile, atsü achibi rungnüm jüba nü thingke, khode de nührünü, LABF rütinü, hiba nührü meeting khede, nührü meeting kula hiba achibi ngunungnü, ihsa USBTC akhizarü lümcheh, dikehrüti lümcheh, nührü meeting khemüibi, ihrü nengdang dangkhidangnang khejünü ko tsü, amüdhe tsü achibi khüdu, ihsa Longkhim Town Lithro diyangsa, achibi jüba nü thingke, nührü lithro pümji sanyabanü nüpa, nührü shibülung müibi achibi khode tsü ngunungnü, ihsa akhizarüti khyang, müwajü dangkhidangnang jünü konü, atsü achibi anyü rungnüm jünü lile, sanyaba anyü khyang, alifü khüdu khüdu rungnüm jünü lile, atsüba alifü tsü, atsü la zadong hi chongtsu cho khütang kere taku. Atsü zadong hi chongtsu müibi, nü jüthela nyü. Atsüba fü bichi müibi, nü jüthela nyü. Akhizarüti nengdang, dangkhidangnang jü, müwajü. Hiba hi Tsingrangba yurü khirüti nengdang, amüwanung arüh amüdhe tsü fü konü, atsü nü jüthela nyü, nyü nyü ruma, atsü ihrü akhizarü lümcheh nü konü, sanyarü Doctor Longri khyang alifü khüdu, kawa disi ihsa President, Pastor Kejongzi khyang alifü khüdu. Lithro khyang achibi khüdu khüdu, tsüta rungnüm jünü lile, tsü ko achibi. Achibi la, ita thranü lile, ihnü khimüchinung. United Sangtam Baptist Theological Conference yanglih, biyo Longkhim nü thingke, Khrista la khüdu. Anengse achibi, Hiba chibi Longkhim Town Baptist Lithro khyang arüh lithronü sangreba nyüba USBTC Satya Shimükong 23 to 25 May 2025 arüh lithro la chehcho mükong sohcho nengla USBTC nü künyangcho amüdhe thsa jüre. Tsingrangba-nü nührü nguchi atsa khodesü amii müli müthsasohnung. Hütsü LABF khyang se ba yutse sako trahchonü lile, hütsüeko ba chibi lithro nengla sanyaba-nü ro khyücho khyünung tsingdhing. LABF President, Pastor Kichungzi. Ihsanü künyang kang, arüh khyang anengse jo, Tsingrangba khyang anengse jo, müchang kheh dangje. Mülüm khüdu ihnü kiko, Tsingrangba-nü khüdu ko apüm khyang müwajüng. Hiba bi khyang, thüpchi yangnü wünung, thüpchi münyi tsü abi nengsenung. Lümütra liyong sanyarü mülung, adi arüh khyang hiroh-i sü Tsingrangba neng hechinung nengdang bi khyang kangdu jüre. Lipüm khüdu-inü Tsingrangba neng hechi abi khu khi thsako, Tsingrangba-nü mütozah nohlüm khirüti müwajüng, hiba-i thüpchi münga-u yangnü wünung, thapchi münga mübü nengse tsunung Doctor Longri Pastor LDBL adi dikehrü khyang bekhyah khangthu tsure. Dangkhidangnangre. Alimih apüm khyang tsing nyü, kuthsi akang apüm jüba Tsingrang-nü lile. Nü khyang anengse ko aticham la jüre. Chang asang la, chang anyüh, Tsingrangba yuva müyucheh, chang khüdu, anyichehrü yola, ihrü zeh sohcho nü khyang anengse jüre. Nühnü müjücho tusü mühle, ninglang alih tase chichehnung shulüm, nübü tsurü Jisu Khrista mii nü jüko, hi nengdang nü khyang anengse ko aticham la jüre. Ihrü nü khyang tu jünung mühle, akang hi sü nü yo, asa chichiba sü nü yo, ta ihrü amüshorü thsasohcho shulüm künyangre. Amüshorütinü, Tsingrangba khyang akhu jünung ko, yutsi shidüm, khütoi jüba liro, yutsi shidüm nühnü müwajüng. Hiri kuthsi ko di, müshorü khyang sünü lümnung nühnü müwajüng. Lüpcho nengdang anengse jo Jisu nenglanü dangkhidangnang khere, uwa nühnü khüta lümnung tsoi thsang. Amen. Ihsa dikehrünü nohlüm khyüchola Tsingrangba-nü mütozah müwajüng, hila tsüta khüdu thapchi atharo yang müwide ita müde sore, ihsa asibülung sisonü tside, hiro ihsa kude ihsa area ti lithro ti yo sititi use la thsanü, hiro ihsa münütsüba atsilang king khyünungba hi müde song so müde sore. Anyüla ihsa USBTC kyo ti khütoi liro, hiba asibülung thamba photo session hiro ihsa photo khyüba bekhyah linung, hütsüeko süsü mütsiba bekhyah kikyo nengdang nyi liyanung müde song so hiro ihsa hi tsütüp tsüta anyüh müde sore. Ihsanü te thapchi atharo yangnü wünung, doctorate akhiba la akoh ngurüti khyang nengse jünung, arüh khyang bekhyah khyünungba nengdang bekhyah yubutsüre. Indeti anyang yatsa, ba bekhyah, kang adi king shilem, Tsingrangba khyang, anengse, ahechi, adi chamla chuwe, mütozah, Tsingrangba chomang khu, hiba, sangliba anyüba, USBTC thapchi akoh ngunü nünü yale, ko hiba thapchi la, lanü bang, ihsa Executive Secretary, Reverend T, Secretary Sub Center Doctor H. Apising, anyüh nü ba ihsa yuchola, dikehrü ko dikehlarüti, mütozah lithro la, dikehrü ko dikehlarüti khütoi ronü liro, USBTC members atsati, adesü hiba, nongkindang lanü, dikehrü ko dikehlarütinü nüba, yutsirü azazi khütoi ronü liro. Special invitees ti, nührü apüm khyang chirunga müla chonü, thapchi la chonü licho kyo, ihsa tsupirti yolanü, yucho lanü, müsicho lümlong bichinü, Tsingrangba-rü amüwachi ye bichi, akhi amüthila, degree amichahba, uba khütoi, ihsa tsupirti, ronü liro, arüh khyang, Tsingrangba nengla, Tsingrangba nengsenü, arüh khyang anengse jüba, jing jüba, bekhyah khyünungba, künyangsenü azüda yamüsure. Azüda chonü yocho di müchang, aneng atsa tsü kuthsi denü atiba lile. Konü yocho di müchang chünye ihsa tsupirti. Khütoi USBTC members tinü aneng atsa hiroko ihsa yucho nengdang, ihsa USBTC nengdang. Kuthsi denü sü, tsidi lang denü sü, adiuba. Aneng atsa akoh kuthri hirocho nengdang, USBTC members yucho nengla, kose amüla atsüta khütoi doctorate degree nguti liro, arüh khyang atsüta anengse kose amüla jüre. Ihsa resolution atsiba la rungnüm chode müchanü individually, maybe, tu khaiba bekhyah la hiri doctorate degrees alang baba nguro, arüh nengdang official acknowledgement, social media, mahkhang local newspapers tila, atsüta ihsa USBTC officials nü acknowledge thsakhung, tanyi hütsü dunü sü mükükehchonü, ade hiba bekhyah atsüta, khürü ronü lileng, khürü mürochehba genuinity lileng, arüh tsang sonü, arüh khyang hiri acknowledge anengse chengre. Akhudiba, Doctor Imsechongba, abi tsü Alisopor village, atsü Yangthong lanü lileng, khüdubi abi hila rosohre. Bekhyah benyi ihnü yoi kimichinung, USBTC anengse achibi, hiba achibi hi Doctor Imsechongba, abinü Tsingrangba yurü khiba lümlong yangchichola East Asia Theological Seminary, South Korea lanü D.Min in Leadership Development la degree atsa ngu USBTC khyang nengse kuthri atsa hirocho nengla USBTC nü künyangcho amüdhethsa jüre. Hila hiba achibi jümichinung nengdang ihsa turü lanü Reverend Ingti, Executive Secretary, abinü yo jümichinung kihchire. Doctor Tsalichem, Siyochung Village lanü. Achibi tsü arüh institution college tsü sakhu la lile tsü bekhyah khümchonung nengdang, khinü müyore, ta ihsa dikehrü abi khyang sü hiba achibi jüre. Doctor Tsalichem, the Doctor of Ministry, the Thamchoba lile. Doctor Khamchong, Chungliyamti Village. Abi tsü sü, arüh sakhu college lanü, atsü Doctorate of Ministry, Doctor of Ministry, atsü Thamchoba khüdu lile. Okay, Doctor Dushimel, Alisopor Village. Abi sü Doctor of Ministry, Thamcho, nengla achibi jüre. Doctor Sebilong, Sadang Village. Ire kimichire, anengse achibi, hiba achibi hi, Doctor Sebilong nü Tsingrangba yurü khiba lümlong yangchichola, Reformed Theological Institute, South Korea lanü, PhD in Missiology degree atsa ngu USBTC khyang nengse kuthri atsa hirocho nengla USBTC nü künyangcho amüdhethsa jüre. Doctor Lichonglang, Alisopor Village lanü. Currently, teacher jünung müko. Currently, designated. Okay. Designated. Okay. lithro la khyang de chinye ko, ta abi chi ya de müjüchi, abi Doctor Imtinung Sang, konü atsü Tsar Village lanü, abisü International Institute of Mission and Leadership Bangalore lanü, atsü Doctor of Ministry, D.Min, atsü thümko, ta abi nengdang, atüzita du hiba yusi tsü yuchicho konü officials tinü, patsa certificate tsü mürungnüm jichi, ta certificate ko chi ya tuliro atsü achangkalang tu atsü jeno. Atsü ko khütoi nü ihsa, süturdi akohre atsüta aneng atsa hiro jeko nührü apüm Tsingrangba-nü müwajüng ko yuchonü nührü apüm te künyangre. Ihsa Sangtamrü Tsingrangba yurü khibala, ako ko nengse, biu tsü khütoi liroko, nührü apüm te kose salam amüla seyu tsütsüre, adesü longtire Sangtamrü adrong, nyitsarü nyitsarü adrong, lipilih kyonü suchinung dangkhidangnang lile, mütozah nünglüm khürü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba bekhyah program thangi yangnü wünung, müling yuva, Mister Sechali, Pastor Alisopur Baptist Lithro, tsünirü khyang Tsingrangba neng hechinung bekhyah yobutsüre. Alisopur Baptist Lithro chahnü Khrista amüi salam chomüchire. Tsingrangba-nü yuva khüdu jüko, chünye yucho tsataba la, hiba yuva ko Tsingrangba khyang nengse jüre. Dikehrü sükhunü, Abüdongba nengsekhu, Tsingrangba-nü mütozah nüpu dikehba la alaa müwajüng. Hiba bekhyah ihsa thapchi akeu yangnü wünung, host lithro ko LABF nengdang, dangkhidangnang tsünung Reverend Atsase, Pastor Thangtur Baptist Lithro, adi dikehrü khyang nohlüm khyünung bekhyah khangdu tsure. Mübüba apüm nengla ihnü dangkhidangnangre. Aibong, amüwanung mingdini chiba, Abüdongba michah Abüdongba. Akhudiba nü khyang anengse, atichi, ahechi apüm jüre. O Tsingrangba, Sangtam roba, United Sangtam Theological Conference, müngnung nengdang, khütang dangkhidangnangko, nü yo müwanung la, Longkhim Area Pastor Fellowship, Longkhim Area la, lithro thretho, arüh müjangba, kuthsi, nyekhi, bekhyah, yapüm, müsuso, nü nengdang khakechonü, nguchichonü. Chünye, Sangtam roba conference khütang akungunü, mungsohcho nengdang, Abüdongba nü nengsere. O Tsingrangba, Longkhim Area la, lithro thretho, kuthsi khütoi, khütoko, nü Tsingrangba-nü, loli nünü müwajüng. Longkhim Area la, Pastor Fellowship, Chairman nüba, nü sanyarüti, kukhi, lithro pehjüba, hiba conference akongunung shulüm, sanyarüti khütoi, hiba fellowship kunü, nguchi amüla akongu nguchiko. O Tsingrang, hiba fellowship la, lithro thretho la, nü sanyarüti, akang, kukhi, nünü dabejüng. Nyümong khüdu, sanyarütinü, nü nengdang akang khakechüba kunü, tsuzarüti, Alimih nü hechinung tsü, amüdhe atsa nguchinung tsü, nü Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba sü area la, khütoi langnürü liro, sanyarüti liro, hiba fellowship nü Tsingrangba-nü pangtsa desü beku alaa thito. Sangba yoba conference mongba du tsü mah. Ta hiba Longkhim Area Pastor Fellowship alaa beku tsitsinung nü Tsingrangba-nü müwajüng. O Tsingrangba, hiba Monu nengdang, hiba Longkhim town, sanyaba-nü nübo, lithro zirünü nübo, yangli yangthsathsanü nübo, hiba town la müyurü ko lithronü nguchi amüla nguchiko. Abüdongba Tsingrang, nü limong Tsingrang, nü nengdang nyükhi biro, nü nengdang kuthsi biro, nünü khodesü mübejünung, nünü müwajünung, nü Tsingrangba-nü hiba Longkhim town lithro nünü batsa müwajüng. Hiba Longkhim town la government service, ADC nü nübo service khüdu liro. Hiba Longkhim town la azarü azirü khüdu liro, lithro müiba yutsirü khüdu khüdu thsanung. Hiba conference mongcho nengla nü Tsingrangba-nü Longkhim town lithro la liba müyurü apüm lasih la nünü chodaba. Hiba lithro, hiba conference mongba khode amüwanung adiuba ngunü tsitsinung, hiba lithro sü nünü müwajüng hiba. Hiba Longkhim area la lithro 16, sanyarü 16, hiba Longkhim town lithro nengdang Au Tsingrang amüi, Atsurü Jisu Khrista achomang, amümüsa nengla amüwanung chiyongcho dangkhidangnangre, nünü lümcho thsa. Amen. Host lithro ko LABF lithro, thapchila chonü lichoro dikehrü sü atsa khunü nohlüm kiko, Tsingrangba-nü apüm khyang müwajüng. Thapchi adaku yangnü wünung, Bible khinung, OD Miss Tsalila Kohima Baptist Lithro, ND Miss Chomongpila Chingar Baptist Lithro, azengtacho khinungba, tsuzarüti khyang bekhyah yubutsüre. Apüm te nyanya tsü. Ihnü ade khinungba azengtacho tsü, Nüchehcho ayung 29, arüh 45 ko 46. Exodus 29, verse 45 and 46. Apüm nenglanü hita khire. 45. Ih Israel yola linung ko Ih arüh Tsingrang kangnung. 46. Arühnü Ih tsü Abüdongba arüh Tsingrang sünü arüh Ijip lanü nüchehcho. Hütsünü arüh yola Ih linung kangnungeba müdhenung. Ih Abüdongba arüh Tsingrang. Mütozah asi azengtacho lanü, azengtacho khüdu khire. Riwürüti Nguchi 2, arüh 42 lanü 46. Hita khire. Arühnü riwürüti chahnü nyichonü akita la tsü zingku, akita tsuyong la changdanü dangkhidangnang la arüh bekhyah bicho. Thsayahiya ko anyemüyangnung adrong riwürüti khu nguchicho, ko atümung adrünü jingcho. Yudsirü atümung mütozah müi mütsümtala licho, ko khüdunü khüdu te arüh licho changtacho. Arühnü arüh kuthsi ko arüh licho iicho, ko tsatacho aichi arüh atümung yola tsitsü changtacho. Nyümong mükhu amübükuh la arühnü amülung thsa shibülungcho ko lasih alunglümnü künyangtacho. Tsingrangba yu khicho ko yuchirü Tsingrangba-nü müwajüng. Müso. Amüsa yu khimüchichola, nohlüm khüdunü khyako, Tsingrangba-nü müwajüng. Hiba bekhyah iroh-i sü, thapchi athüreu yangnü ngunung, abi nengse, Miss Azila Ayung Dimapur, Jamila khyang abi nengsenung bekhyah zakehchore. Nührü atümung te anyünyütsü. Lady, ihnü de thsanungba khi tsü, khi original khi ko ihnü release müthsae tangi, media khanü ba, nü release müthsanung, nü Sophie tangi nü ko release thsaja. Münyali de release thsanungba. Nü lasih la longlam tangkhinü songire. Khi yunü atsa, adüzü kiba, khüdu khunü Tsingrangba neng hichiba dia roinü, müyurüti amüwa ngusohcho nengdang, mütozah Tsingrangba-nü nübükyü akang ala müwajüng. Sü mütsangnü khübi yanung. Hiba bekhyah Tsingrangba yu hironungba lile, yunü chonü liba tsü, yutsirüti atsingkida, Reverend Nguchi, ange zereba nyilanü, zereba tharo, yuchorü Doctor Abise, Secretary USBLA Kiphire, ita ihsa khyang Tsingrangba yu hiro tsangdanungba lile, mütozah ihsa langnürü rode, künyangse khyüchonü, abunü püm nge pümba nyinung, ya nge yaba nyinung hütsüeko, ade ihsa langnürü khyang Tsingrangba yu tsangdanung bekhyah yu butsüre. Kucham pümnung. English lanü Bible la reading thsanung thing, yang thingba please. Ko ba kim kichire. Ihsa yuchorünü throchehnü liba text ihnü English nü khinungba nührü bete künyangsenü yamüsure. Reading from the book of Acts, chapter 2, verses 42 to 46. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Now all who believed were together and all things in common, and sold their possessions and goods and divided them among all as anyone had need. So continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, they ate their food with gladness and simplicity of heart. Amen. Künyangre yangthingba, yangthingba tsü OTS lanü graduate thsako, ko ade assistant chaplain trotanü hütsüla. OTS tsü NBC yo lila tsü nührü te chomchire. Abekhyah Tsingrangba yulang ronung, pümcha Abüdongba, USBTC official president nüpü nüya tirti künyare, Lungkem Town Baptist Lithro, Lungkem Area Pastor Fellowship yo leadership, ko hila ES nüpü khütoi, Yusupla Poki Lithro hütsüri leadership ti, pastor bin pastor apüm te Khrista müi salam ikweri kuchi, ko sub center staff, young staff nü tsü chomchire ba tsatsa nengdang, Doctor Imsüba abi leadership, ko abi nüte team te sü künyare. Bekhyah kikya khyonü, ade khichoroi, English lang sü NKJV lang khichoko, ade khanda khüdu-e tu tsiale, yuzeti yo achingyata Believers Fellowship. Yuzeti yo achingketa. Anü müsa müchirode, Mark thürü müjü thünyang la khide, abi yo münü apüm scattered. Shupi shuza cho. Anü khechoba khangla, hiba yuzeti yo achingketa tsü amüi yo rang teshenü racho. United Sangtam Tsalungli believers, hiba tsü anüzi ko anü müsa yo rang teshelanü United Sangtam ra takhang atingching thsanung. Ade, tsuzarü anyinü sü, tsitsa khiche konü chet künyare, hila, Bible khiba. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Cecilia yo yangthsarü Frederick II conduct an experiment khüdu. Hiba azarü tsü tunü münü müsuba khüta yuchonung. Hütsüba tsü experience conduct thsacheba. Ko hütsüba te Greek yuchonung a, Hebrew yuchonung a, Latin yuchonung a, Arabic yuchonung a, Sangtam yuchonung mümüdhe. Azarü tsü hütsüri atanü nü müsuba nurse khyang choko. Nurse süsü yu müchonung. Yuzeng choko. Ko anyüba yuzeng azarü sü müthapünung. Ko nü müsude tsü azarü apüm süchireba. Tunüo nyitsa kang hi tsü yuchonungba, mütsümtanungba, nengdang hiba hi fellowshipping. Christian fellowship tsü anü keta ihsa tsü achingketa ta thsachom anü yo keta. Hütsü tsü ihsa kang la tsütacho. Hiba hi koinonia. Ko tsü koinonia tsü mükepili in the New Testament. Chabar in Hebrew. Ko kuposhukulu in Sumi. Ko Sangtami tsü achingketa mahkhang anü yo keta la. Ko yumchung zümüm tsü ulung donye sü yong. Hiba Apostle Creed. Riwete yo khehim la, khehim. Hita ni kire, ningko limih thribung. Akobung au Tsingrang chahnü ihnü yutsire. Ko tsurü khung, ihsa kangchehchehba Jisu Khrista chah, sü anü müsa khu thro rocho. Amüsingcheh Lazarus Mary nü surocho. Pontius Pilate pohki chungchacho. Khalacha hamkehcho. Sücho ko threrangcho. Abi asü lilang chocho. Asang nyümong la abi kanglicho, ninglangrü, ninglang tucho ko au Tsingrang, akobung tsalang pümle. Hütsülanü akang ko asürü yukhanung, abi cheronung, ihnü anü müsa chah, anü müsa lithro chah, amüsa keta mülung la, münyi mülang pehba chah, Abi kangli roba chah müchangkaba akang chah yutsire. Ihsa yo khishikila sü hiba apostle yo Greek riwürüti yo khehem means concise doctrine, Apostle Creed, hütsüri yile. Sangtamnü miso pangka kang Bible mühiba pangka ko. Bible khinüsü pangka kang anüzi müli. Anüzi lipo pangka kang mentoring, au te, ata te, leaders te, müchingketaba kulile. And this will bring division. Hütsüri Sangtam tsüta, hiba riwürü yutsirüti yo achingketa kangnung nengdang, hiba apostle, arüh theranye, hiba Matthew, Marko, John la, khütbi khütbi trahba lile. The word apostle, Luke nü sangreba müje, gospel la thoro, hiba riwürü nguchila mükehba keh, Paul nü mükehba toku tashi yoku lile. Hütsüko chani ihsa believers, yutsirüti Sangtam, inclusive of us, theological trained, khüde liro, apostle yo, hiba hi, nü khyang i khyang Tsingrangba-nü, hütsü translator sü lile la, atsiba yoko atsü, arüh chomang, hiba ihsa khyang Bible cheba lile. Sangtamrü, pangka kang hila zato, hila amüwa lile. So Bible hi, Tsingrangba-nü atsü, ihsa khyang, dietary, atanda ya chotako, seven major groups of dietary nutrients in food. Number one, carbohydrate. Anyiba protein, three fats, four vitamins, five minerals. Asoba the dietary yo fiber lile, athingba the ki. Hi ayoba tsabo nyitsarü afugo kure. Anü yo diet. Atusü khwala, züdüsü khwala, zangdusü khwala. Aya, müto benung. Bible atsanü king, Sangtamrü. Ihnü müto, 66 book. Khüdebi yo. Hiba lipo yo. Atsa lang chungdo top. Exodus, müchicho yo. Items. Living items. Ko azikeh yu, Torah arüh nengdang tsü, Jewish rü nengdang. Ko atsü tsü tsuri items, dal, alu, shu, ta, tunung, ta. Items ala thsaba Sangtam khyang chükhang, the health of Sangtam church. Lithro yo shula hi, tsanung. Ta khüdu tu, ta atusü müsa, atusü müsa mütole. Hita müsan. Ta cheni nü nüpü, Tsingrangba-nü 66 books cheba lile. Hiba Revelation, au nengdang misacho, atusa nengdang misacho, anü müsa nengdang misacho, three Revelation. Hi nichenü. Tsingrangba yu shukhang, Sangtamrü amüwa thsanung. Anü yo akedarü khütarü anyiba fellowship. Koinonia, God the Father, hiba Trinity. Tsingrang Au. Atsudhre Jisu Khrista ko anü müsa Trinity koinonia. Hiba Satan yo Trinity liba Antichrist. Ko, hiba tsü misacho thaya sang, Daniel thanyila ngunung, kangti, beast, misacho thaya sang, thereke la nita, thereke, false prophet, asauba, unholy Trinity lile Satan yo. Hiba tsü nü nyichenung. Amüjola Genesis, koinonia, 3C, Creator, Creation, Children of God. Lipo yo koinonia. Hiba yutsirüti yo achingketala. Hiba koinonia hi. Athrirü, athribung, thribung, athricho, kanglungrü, kangza, singdong lidong, ko asangba tsü abi tsurüti atsuri lile. Amüwanung church administration koinonia. General meeting atanü khyang. Ministry anyüla. Board ba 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 ba. Ko asangla. Tungchang uchirü. Full time ayo ta tsakang. Sangtamrü church administration koinonia tsitsanung. Atüro himna lo koinonia. Chari riya la. Ihnü dikeh, adikeh, supranü thsang. Au tata lungchamnü thsang. High tenure chief district apümnü thsang. Best Dimapur area ta district asang müzeh Kohima sünü nyize planü best lanü support thsang. Supranü sazarale. Auto müling mütsanung, best müling mütsanung, tenure müling mütsanung. Dinmi hymnal koinonia. Athemyong dangerous hütsü war koinonia chenya tu prophecy vision nükang sürü. Anyüba prosperity theology tsünü mütekang, nü jet fighter libai, Fortuner libai. Wrong theology. Asangba tsü my church, my group, iri home, iri tra, iri area, sürü. Hütsü dangerous koinonia. Ke land koinonia, ani. Sangtam khyang, nyize tuwa se choko. Pesalo. Lungchem chari koinonia anyüba. Asangba Kiphire district. Hiba koinonia tsü. Rekna lamla se ye chori. Khalanü lopa külüpnung. Praise the Lord. Toku, theological institution, Saramba thsanung sükole. ATA thsanung sükole. Non-ATA thsanung sükole. But, that is only certificate. But we need character koinonia, not institution. Ta ko ta shi institution ine khat ba. Ihsa apüm atau la khinung mükapnung. Hütsüko anü müsa zila kang hi character thsanungba. Hiba theological institution koinonia mii nü tu certificate line. Aya nü lipü, ih lipü, Serampore lipü, ATA lipü, non-ATA lipü, USBTC ko nyichehtang. Thüre, students koinonia, hütsüla number one spiritual mindful, anü, three S, one spiritual mindful, two scholarly mind, three similar like Jesus' attitude. Asang three C. Anü chingki, anü nguchi mütsüba, hiba scholarly dimag hi nü tu nguchinung sürü. Hütsü tsü ice cream theology thsabinung. Ra, hütsü sünü sü müsataba. Scholarly mind we need young people. Yet, anü. Ko Jisu kyo kyo mükangkang sürü lile. All theology, BD thsang, MD thsang foundation of, not BTh, not MTh, not DMin or doctorate. All theological foundation tsü BD, MD lile. Müipü BD, MD atsanü king. Okay, foundation thsarü thsanü. Khüta ihnü doctorate king, whatever it is. But foundation te hi lile he. Atsanü king. Tsünü Sangtam thsataba scholar la New Testament thsatale, Old Testament thsatale, clinical counseling, ko Tsingrangba lümchung adimi teenagers ti hakamnung research mülisa. We are dying. Thsatale. Thüre, ministry koinonia three S lile lami. Study Bible. Ministry la lirü Bible ching, yangching, müko thungnü. Asang baza study how to fast and pray. Fasting khüta khyünung study thsa. Asang ba S study people and context. Nyitsarü king. Hiba khyang hi chonung, philosopher khyang hi chonung, scientist khyang hi chonung, doctor khyang hi chonung. Context study thsa. Nü yo khüdu müchung kote target tu mata hi lili thsatale he. Kwa changka la ta eternal koinonia. Misha cho mükyeba khüdu asang. And I hear loud voice from heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men." Misha cho mükyeba khüdu asang la eternal koinonia, müchangkaba koinonia. Israel tu khüdu, nü cho mükyeba toku Jericho münga la sa kiko, Israel cho la le te linungba. Ya ro ya putumba thsanungbo. Ko hiba hi tabernacle, nyitsarü yola linung. Praise the Lord. Eternal koinonia. Müchangkaba yo, achingketaba. Anülanü khüdu thsaba. au atsurü anü müsa te müchangrinung eternal koinonia lile he. Hütsüko in the breaking of the bread and in prayer. Arüh hiba anü yo shutala tumata anü la hamse chalaba. Abüdongba-nü nü nengdang süko. Sacrifices akang cheko. Ko arüh yo bekhyah, abi yo bekhyah, abi yo tase, apüm 100% chochoba lile. Tangidang la, hiri riwürütinü, müküp Tsingrangba te yocho. Sangtam müchenye, Abüdongba-nü nü akang, akang nengdang, nü tsüta lichonung nengdang, nü central jail la liba khümchonung nengdang, nü nüche chocho, lo yuzeng nü ranü liba, amünyi ranü liba liche cheko. Hiba hi, it is not 10 taka sacrifice. It is a full sacrifice. Apüm chocho. Akang apüm chocho. Ko hütsüba nengdang yuzi thsanung lila tu Sangtam. In the breaking of bread, hiba hi, anü yo hamse chalanü, tangidang thsacho. Tangidang hi chi apüm atsu anyüh Sangtam misichoro. Jisu yochore. Apüm hiba hi chi bichinü. It is available for all of us. Tangidang hi, anyüh anyüh, nyethong, bathroom, bus la rachine, auto la rachine, lang la tsene, town la. Khübibi, khe thümüsunü tangidang thsaba milile. Yuva müchobo town la rachita tangidang thsaba milile. Alang, alang, alang lile he. Ko arühnü, hiri lümlong khüdulanü. Israeltinü toba la tsüba kutu nguchicho, next la tsü 43, then fear came upon every soul. To tsaya hiya, hiba riwürü chahnü nguchicho. Tunü toba la khecho khang, tsuzarü amüwa thsare. Abüdongba Jisu Khrista-nü toba, hiba Bible, Sangtam Bible, chah chekenü likhang, tsaya hiya tikehnung, praise the Lord. In oneness, there is miracle. In oneness, there is power. Khüdula. United Sangtam Project can be achieved if you work together. Yangpirü, lipo thekela, Tower of Babel. Mütsanü scholar, ta oneness. Tower külüpcho bali. Oneness, tsaya yangchinung. Sangtamnü keta, tsaya yangchinung. Muslim arüh keta ba hazar aku, khenungba, population, Europe chingpeko. Even India, Australia, America, oneness plan. Khüdu thsataba, chenye, khüdu thsaba la, tsaya ya. Apüm ikang la rong, yutsirü apüm, apüm ikang la rong, yutsirüti apüm, achingketa khüdula, nguchikhang, tokhang, tangidang khang, tsaya ya, cheronung. Amen. Hütsüeko ihsa kang la. Ihsanü thsataba hi amüwa lile. Ko arühnü verse 44 la. 44 la. And now all who believed were together and had all things in common. Sürünü yutsiro. Believe. Ihsa tsü believe mi Reverend Sadong sü tsiba la yoko. Hiba tho yu yutsi. Believe is related with cognitive. Faith ba. Ta ihsa translation rim thsataba. Te ko dictionary za chüro ba ihsa. Tho lüm. Tho yutsi. Believe. Hütsüeko ihsa kang la arüh khode yutsicho. Ko arüh hiba hi, kuro, iyo e, abi yo mah. Ko one single God, Tsingrangba tsüpkhang apüm source, Tsingrangba nünü chehchoe pü tsüpre. This is from God. Stewardship. Ihsa tsü müshore. Alimih la tsü, sü permanent simil. Alimih tsü müjücho. Kuthsi mii asüre. Sangdong, lidong, property, asset tsü mah. Oh, ihrü tsü müshore pü tsüpre ko, tsü mütsüp khang, anü zero khang, yusi tsü khüm khüm khang, iye, ih malik ya pü tongru mah. Amüshore. Ko tsüri, Tsingrangba tsü source thsapü, nünü bichiba tsü resource. God is the source and utilize. It is called resource or reuse. Cheba malik lile, ko ihnü bichiba tsü, ihsa tsü reuse thsare. We are not original. Sangtam hi nyicheh khang, ihsa tutu la thanye chetanung, müitanung, mütsamtanung. Khürü Tsingrangba khyang müful langnü chere, khürü tsalangnü chere, khürü nahtsenü chere, khürü laskinü chere. So we need to continue it was dealing with one accord in the temple. Verse jerüpü thoro achangkauba. Kwarünü tsüri fellowshipping. Hütsüeko ita ihsa fellowshipping history yo, achingke tata mungkhem chari area yo mah he. Kibe district yo mah he. Dimapur Kohima Mizo tulang yo mah he. Tesa apüm anü yo keta bala. Hiba hi itsikhang Sangtamrü amüwa thsanung. Ta yutsi diyola sepung za mi zero birba. Matthew thüre asang mükyüpa münga. Tar kyo kyo kyo. Hütsü kyo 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 nengdang Tsingrangba-nü nü ih müdheko ko khürü müdhenung future. Sepung za yu itri da chungli. Abüdongba-nü ihsa khyang anü zila. So apostle remi hiba Mark thüre müjü thanyang la thingka arüh apüm shubi la sho. Ta hiba hi aketala Sangtamrü hi amübükuh la ronü arüh khüdu tsingba khüdunü khüdu te changtachoba with gladness and simplicity of heart. Tsingrangba tsüpkhang life ni simple. Tsingrangba mümüdhekhang complicated. Alirü. Are. Sangtam shibülung ngunung, dressing thüre mükile ba he. Kya ye tena ya tho sa sa cho simple. Tsingrangba mümüdhekhang he. Tsingrangba mümüdhekhang simple tsüp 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 he. Tu pangkanung müli. Simplicity of heart. It comes from God above. Hütsüeko hiba hi achingke ta hi chenye, ihnü nüpü. Hiba hi nengsekhi kürü pü müjü 84:1. How lovely is your tabernacle, O Lord of hosts. My soul longs, yes, even faints for the court of the Lord. My heart and flesh cry out for the living God. Nü yo, amübükuh la. Ih linyerere Abüdongba, mükhyahserere. Hiba mükhyahba hi Tsingrangba anünü ihsa khyang jüre. Hiba hi la ketanü likhang Sangtamrü tsü amüwa yusho kangnung. USBTC amüwa thsanung. Hiri konü nya nyichehpü. Achingketa tsü nyichehkhang. Yitsiriti yo achingketa yo biblical yo achingketa nyichehkhang. Sangtamrü, one of the most blessed tribe in India Northeast. Hütsü ihsa thsanung. Hütsüeko hiri nyichehnü. Yitsinü. Ko sepung za yo fellowship mütsata. Theology, anünü thongba yo, anü athongba la ihsa, ala Tsingrangba yu khinung. Khüta degree khüdu nye, anünü nü khang, you will be lower and lower. Mango yo singsi khüta siro, abi achinza acho, acho than. Asimba sika lamba, lamba, atiba, atiba kon, abi senunüpa. Asisiba, yula Sangtamrünü tsatare. Ninglangnü amen nü pü yonü tseko. Abüdongba-nü ihsa apüm khyang. Hiba Bible hi, Sangtam Bible hi, tenü chehe, koi khuisa nünung, alila sü nünung, ninglang sü nünung. Amen. Anyüre tikeh sü kunü, yudsirüti atsingkehta yunü atsa tsükehba, Tsingrangba yu arangcheh tsangtako, Tsingrangba-nü nüpu akang ala müwajüng, anyürüti sü apüm ihsa nyibu mübünung ta lasih la taki nguchikhang nguchinung, Tsingrangba te dangkhidangnang yu atsa yuchiba nengdang abi khyang nengse jünung. Hiba bekhyah roh-i sü, ihsa thapchi atsingkauba, wa tsüyang müwüde, nyetong yo ko anyüzehlang yo thapchi roh-i sü, tsayanü khimichinung, ihsanü atsingka khimütsanung ta hiroh-i sü, chonü licho roh-i, ihsa Abüdongba te künyangre, Miss Trongkila, Women Pastor, Pelongo Baptist Lithro, abükyü ronüm chinü lide, ihnü thapchi roh-i khimichire. Kihsa mükibu münga, nyetong bekhyah, khüdulanü, asang PM hiru 1 to 3, seti yu lümta linung. Kihsa mükibu münga, mübünye anyüzehlang asibülung USBTC, ningtsa khi adota, bekhyah münga atsangso, atsa ihsa thapchi la choro lang nüdi, Miss Zidila SBL Tuensang Town, anyü Mister Abiba Tade Baptist Lithro, number khüdu, atsiyu, amüwa tsiyu, Mister Isaac Pastor New Mangangkhe Baptist Lithro, number anyü, Theological Support from Amübü Nengse jünung, Mister Techung Pastor Trungwa Baptist Lithro, number asang, abi nengse. Miss Azila Ayunger Dimapur, number müyü, USBTC ningtsa khi adota, Liyong Aichi, number münga, lümlong tsangtanung, Reverend Intiba, ES Yusla Yangli, number thüro, Achomang Yuwa, Lungken Town Baptist Lithro, number thünye, Akünyang yu, Mister Alison, USBTC Ata Chozi Chairman, number ki, thapchi Zitinung, Dimapur Theological Mülung, ita ihsa khyang hiroh-i sü chomülime, khi ato tayo, akanglang khi müdhenung la choli cho kutsünü, bekhyah khümcho ihsa te mükhi müchire, hiroh-i sü, thapchi khüdunü mübü, ita si, Abüdongba te dangkhidangnang dikehcho te mütsang, Abüdongba-nü akoh ngusohba nengdang, Abüdongba khyang anengse jünung, khütoi nü mülüm khyako, khüdu ko apüm khyang Tsingrangba-nü mütozah müwajüng, hila, thapchi la, chonü lichore, ihsa amülung lasih kihla dangkhidangnang lide, Abüdongba te künyangre, Miss Trongkila Women Pastor, Pelongo Baptist Lithro, tsünü la khyang azikeh dangkhidangnangnung bekhyah zaki tsüre. Ihsa apüm nengla dangkhidangnangre. Nü chibong wa nü khyang du anengse, atichi amüla jüre. Amüi banga kang Tsingrang, künyangre mang Abüdongba. Nü yo amüwa mang, nü yo achomang pungchinü Abüdongba Tsingrang, ihrü khyang müwajücho nengdang, nü neng du hechirenü, amüi banga kang Tsingrang, ashibalang asangdachi, nü yo achomang amüinü Abüdongba Tsingrang Jisu, alang müzi tusü mülikonü Abüdongba Tsingrang, ihrü khyang Abüdongba, atsauba lanü, nü müpanü yo sode nü khyang du anengse amüla jürenü, amüi banga kang Tsingrang, thali Abüdongba Tsingrang, nü te hiba mübü dikehnü, Abüdongba Tsingrang, dangkhidangnang chokyonü Abüdongba, adikehnü achangka dachi, nü Tsingrangba-nü ihrü langnü chonü nengserenü, amüi banga kang Tsingrang, langnü pungda dikehkonü Abüdongba Tsingrang, khi tsara yuchorü, akünyang yuchorüti, azengtacho kirüti, apüm Tsingrangba-nü nü ihrü langnü chonü nengserenü, adiba bekhyah Abüdongba Tsingrang thali, nü yu aching, ihrü khyang Abüdongba, müyurüti apüm müyulanü, asoba lanü ihrü khyang Abüdongba Tsingrang Jisu, ihrü khyang tapide, nünü apu akang apu dikehba, kukhiti apüm sü nünü müwajüng, anyüti sü, hiri apüm hikonü Abüdongba Tsingrang, ihrü he tsari konü Abüdongba Tsingrang Jisu, ihrü nü hikonü, peba du mah ta nyi süla, ihrü lasih king apüm nü Abüdongba Tsingrang hikonü, lede nü nengdang nguchi atsa nguchinung, nü Tsingrangba-nü ihrü lasih king la nü thrakehnü nü yo, yobuchang ko, nü te kihchirenü. Amüi banga kang Tsingrang, hiba ashibalang sü, adikehnü achangka dachi nünü ihrü langnü cho, anengse jünü, Jisu Khrista nengla dangkhidangnangre, uwa nünü khüta lümro nünü lümcho du thsaang. Amen. Iwa balu kulang müyati müwajang. Anyingchocho